Ngilapha ngasepakini. Yho, akusekude ngasepakini mntase. Uthi uhambe yonke indlela, yonke indlela. Kaloku ubufuna uyohlala epakini. Bari nje ubungahamba wedwa. Kaloku mna bendinganiboni nina. Mna bendikuba bawuye ekhaya bawuzondibona. Khawona khange uye ekhaya. Yabona ngoku uhambe wedwa. Nam bendifuna uya epakini andabona mntu ngoba ndavele ndazihambela nje iindlela zam. Mna ke bendipha epakini, bengakwazi ke wena uba ukokwenu. Bendisekhaya ke ngakutshomi. Yho, hayi ndaqala uyiva mna into ethethwa nguSimbonge. Weske uSimbonge uneento ezithufla yena ezidikayo, ebencokola nabantu into ezingekhoyo, axoke ngabantu. Uyayithanda loo nto. Uyithanda nyhani uSimbonge. Makhe sihambe mntasekhaya noba siyozithengela iibhiskitsi siye ngasemagrighambeni. Khawujonge laa moto tshomi, ayintle imoto yakho Simbonge ngelo xesha. Kukho nabantu heyi, noba kukho umgidi koSimbonge. Ewe. Makhe sihambe tshomi. Andiqondi noba ukhona ke yena ke lo Simbonge yena lowo. Hayi, makhe singangeni kokwabo, singangeni. Singangeni nje. Ewe kaloku inoba kukho umgidi, bajonge nathi nemoto. Ngcola kaloku ziindaba zethu. Yho, funeka ngasikhwaze. Yabo, kufuneka zingazi. Yho, uyayibona imoto yakhe. Yho, imoto yakokwabo. Yho, hayi sana. Molo Simbonge. Hayi molo. Kutheni kaloku uyekile udlala nathi qha ngummolo nje. Sibona kukuhle kokwenu. Masambe shop siye Red House. Masambe.